Gudde Moien aus dem Europaparlament zu Bréissel. E ganz ongewinnten Ubléck. Ech sëtz net eleng hei, mee ech si vun der Zukunft vu Lëtzebuerg entouréiert. Déi jonk Leit, déi déi muer wäerte Lëtzebuerg maachen, déi kommen sech haut an d'Europaparlament informéieren. Et sinn 3 Schoulklassen aus dem Fieldgen, sou ronn 60 jonk Leit. An ech wollt besonnesch hire Professeren an hiren Organisateure Merci soen, well et ass jo net esou einfach, mat deene Jonken duerch Europa ze reesen. Se kommen nämlech net nëmmen hei op Bréissel, se hunn och vill Kontakte mat Schoulklassen aus anere Länner, an hinnen Europa ze weisen, wéi et funktionéiert, wéi et si soll, an hinnen ze erméigleche matzeschwätzen. Dat hu mer de Mueren och scho gemaach, an zwar eingehend. Si hu Froe gestallt, ech hu versicht, sou gutt wéi méiglech doropper ze äntwerten, an dat maache mer och elo weider hei ronderëm dësen Dësch, well et ass nämlech richteg a wichteg, datt eis nächst Generatioun weess, wéi Europa leeft an och weess, wat se vun Europa wëllt, fir datt si et ka verbesseren an datt si eis och ka soen, wat mär solle maachen, fir datt si an eng zolidd Basis erakommen a weider kënnen un deem Europa bauen. Mir hunn also 60 Jonker ronderëm eis stoen an ech hu 4 Jonker hei um Dësch sëtzen. Dat ass d'Sarah an d'Cindy op där enger Säit an d'Gaia an d'Vanessa op där aner Säit. Oder war et ëmgedréint? Ech weess et méi. Ech kréien awer och näischt méi. Mee dat, du bass awer d'Gaia. Nee, ech sinn d'Gaia. Sou, a wee fänkt dann elo un? Vanessa. Vanessa. Voilà, du bass d'Vanessa an du fänks un. Dann huel du mol d'Wuert. Jo, ech sinn d'Vanessa, ech sinn 18 Joer al an ech wollt froen, Sollt et méi gemeinsam Politik ginn an der EU oder soll all Land hir eege Politik hunn? An der EU besteet dat eent an dat anert. Et si Saachen, déi ginn national gemaach, déi stinn an eiser Verfassung zu Lëtzebuerg. An et gi Saachen, déi ginn europäesch gemaach, déi stinn an der europäescher Verfassung. Mee déi Saachen, déi europäesch gemaach ginn, déi maache mär jo net nëmmen hei zu Bréissel. Do maachen déi 28 Länner mat. An déi 751 Deputéierten, déi jo aus sämtleche Parteien, aus sämtleche Länner kommen. Dat heescht, Europapolitik ass och national Politik. An ech ginn Iech e Beispill, dat hunn ech Iech de Mueren och schonn erkläert. Ob mär Kannergeld hunn oder net, dat ass eng Lëtzebuerger Decisioun. Ween dat Kannergeld kritt, dat ass eng europäesch Decisioun. Nämlech et däerf keng Diskriminéierung zwëschent de Bierger, déi zu Lëtzebuerg sinn an zu Lëtzebuerg schaffen, gemaach ginn. Also Dir gesitt, dat eent an dat anert, déi sinn net vuneneen ze trennen, déi schaffe mateneen, beieneen an eent an dat anert eran. Sou, ech sinn d'Gaia, ech si 16 Joer al a meng Fro ass, Ass d'EU gutt fir Lëtzebuerg? O Mamm, o Mamm, wéi giff mer et da maachen, wa mer eleng wären? Eng grouss Mauer ronderëm bauen, sou wéi den Här Trump dat wëllt, an da soen, Sou, lo si mir awer eleng an happy an all, da wäre mir séier op en Enn. Ech menge Lëtzebuerg ass e klengt Land, mir wëssen dat, an et ass e räicht Land, well mer eis ëmmer opgemaach hunn. Mir hunn ni eng Mauer gebaut. Mir hunn au contraire gekuckt, datt et Regele ginn, wéi mer kënne mat deenen aneren zesummeliewen. An et ass dat, wat och wichteg war a wichteg wäert bleiwen. Fir datt et awer funktionéiert, brauche mer Regelen. A fir Regelen ze maachen, brauche mer Europa. Mär mussen also als Lëtzebuerger matwierken, matschaffen, eis engagéieren, fir datt déi richteg Regelen an Europa gemaach ginn, déi eis Lëtzebuerger nëtzen. A wa mer déi Regelen hunn, da brénge mer dat Erfollegserliefnis fäerdeg, wat mer an Europa jo fäerdeg bruecht hunn, nämlech ee Land ze sinn, wou et sech gutt liewe léisst, wou et net ze vill Ënnerscheeder gëtt zwëschen deenen, déi eppes hunn an deenen, déi näischt hunn, wou mer versichen, deenen, déi näischt hunn, ze hëllefen, wou eng Solidaritéit besteet a wou mer op sinn fir allegueren déi, déi bei eis wëllen schaffen a liewe kommen. Ma ech hunn nämlech d'Fro. Wie bass du? Ech sinn d'Sarah, ech hunn 17 Joer an ech wollt froen, ob säitdeems datt d'Grenzen op sinn, ob säitdeems méi Kriminalitéit an de Länner ass oder ob dat nach ëmmer esou ass wéi virdrunner. Do gëtt et jo an Europa. D'Statistiken an dat Gefillten. D'Statistike soen eis, datt d'Kriminalitéit erofgaangen ass an d'Leit hunn d'Impressioun, datt d'Kriminalitéit eropgaangen ass. Lo muss ee sech als Politiker mat béide Saachen auserneesetzen. Et muss ee wëssen, jo, datt, firwat ass d'Kriminalitéit erofgaangen? Mee well eis Polizei jo net nëmmen zu Lëtzebuerg schafft. Déi schafft zesumme mat der Polizei an der Belsch, an Holland, a Frankräich, an eisen Nopeschlänner, an Italien, wann et muss sinn. Déi hunn en Echange, soudatt se, datt et fir si méi liicht ass, e Kriminellen ze paken. Der hutt jo schonn heiansdo héieren, datt eppes zu Lëtzebuerg schifgaangen ass, an dann héiert Der op der Tëlee an um Radio, Ah jo, déi hunn deen elo gefaasst, deen, dee Filou iergendwou am Ausland. Wa mir en zu Lëtzebuerg gesicht hätten, dee wär scho laang duerch d'Bascht. Soudatt an deem Sënn d'Kriminalitéit erofgeet, well mer déi Ouverture hunn. D'Leit hunn awer d'Impressioun, besonnesch well eng gewëss Kriminalitéit, zum Beispill d'Abréch an d'Haiser, déi sinn an d'Lut gaangen. An dat ass jo dat, wat d'Leit schrecklech staark fillen. An do gëtt et eng Lëtzebuerger an eng europäesch Äntwert dodrop. Mär Lëtzebuerger musse kucken, datt mer méi Police de proximité kréien, méi Sécherheetsorganen, déi an de Quartiere sinn a wësse wat an de Quartiere lafen. An eis Polizei en général muss méi mat de Polizei a ganz Europa verbonne sinn, datt se Échange d'informations kënne maachen. An Europol muss stäerker ausgebaut ginn, fir datt mer vu vireran déi Banden, déi jo international operéieren, datt mer deenen d'Handwierk leeën. Also Der gesitt, d'Äntwert ass net einfach, einfach esou oder esou. Do muss scho verschidden Äntwerte fir ee Problem ze sinn. An do ass e lokalen dobäi, do ass en nationalen dobäi an en europäeschen. Ok, merci. Ma ech sinn d'Cindy an si 15 Joer al an meng Fro ass, wéi konnte mer maan fir dass d'Flüchtlinge besser integréiert ginn an Europa? Dat hänkt vun eis alleguerten of an dat ass och nees e Problem deen europäesch ass an national. Mir hunn eng verdammte Pflicht vu Mënschlechkeet fir deene Leit déi virun Terror a Krich musse fortlafen, fir deenen eng Hëllef ze ginn. Ech mengen, doriwwer brauche mer emol net ze diskutéieren. Mir hunn awer op där anerer Säit net d'Pflicht, fir einfach allegueren, déi wëlle bei eis kommen, aus aneren Ursachen, bei eis opzehuelen. Mir mussen och d'Méiglechkeet hunn, déi Leit, déi mer ophuelen, ze integréieren. Dat heescht, do ass en Deel Europapolitik. Déi, déi net eragehéieren an Europa, mussen un de Baussegrenzen opgehale ginn an nees zeréckgeschéckt ginn. Dofir brauche mer onbedéngt eng Ännerung zum Beispill vun eisen Asylgesetzer. Esou wéi se elo sinn, déi waren net op déi Mënscheflut do ausgeriicht, funktionéiere se net. Mer mussen déi änneren. Dat ass net esou einfach. Zweetens, déi ophalen, déi net eragehéieren. An da musse mer och vläicht eng aner Immigratiounspolitik maachen, esou wéi se zum Beispill a Kanada besteet, datt de Leit, déi wëlle bei eis liewe kommen aus Drëttlänner, an Dokteren oder Handwierker, datt mer déi duerch eng Zort vu Blokaart oder Gringkaart bei eis eraloossen. Sou, wa se elo bei eis sinn, da geet et nach just ëm dat, wat de mär Lëtzebuerger maachen. An ech mengen kënnen ze soen, datt ech perséinlech houfreg iwwert eist Lëtzebuerger Land sinn, well mir probéieren awer mat alle Moyenen an och mat ville private Moyenen a villem privatem Engagement déi Leit, déi bei eis kommen, fir déi ze integréieren. Mer versichen och déi Jonk an d'Schoulen eranzebréngen, datt se net op der Strooss sëtzen, datt se eppes kënne léieren. Mer versichen de Leit d'Sprooch bäizebréngen. Also ech menge Lëtzebuerg zitt sech net schlecht aus der Affär eraus, mee et däerf awer och keng Iwwerschwemmung ginn. An dofir muss een dat mat Verstand maachen an et muss een et kontrolléieren, fir datt mer déi Leit, déi mer ophuelen, datt mer déi och ordentlech integréiere kënnen an datt mer als grouss Lëtzebuerger Famill da viru kënnen ordentlech liewen, esou wéi mer dat gewinnt sinn. Wien ass dann elo deen Nächsten? Meng Fro ass, Wéi kann e Jugendleche maachen, fir sech méi iwwer d'EU ze informéieren oder eng Sprooch oder wann en eppes ze soen huet? Well d'Jugendlecher ginn net ëmmer esou. mat abezunn an de Saachen? Wéi kann ee maachen, fir dat een méi nogelauschtert gëtt oder méi dran ass, also méi sech informéieren, soe mer esou? Jo, also ech soen dir mol fir d'éischt Merci an dengen Eltere mat an denge Frënn mat an denge Proffe mat, dass du iwwerhaapt esou eng Fro stells, well déi stellt een net vu sech aus. Do ass eng ganz Educatioun, do ass eng ganz Mentalitéit hannendrun. An am Fong geholl ass et jo richteg, jo. Firwat bréngen Är Proffen Iech heihinner? Mee fir datt Der kënnt nolauschteren, mee awer och eppes soen. Firwat maacht Der d'Erasmus-Plus-Programm, dee jo den europäesche Schoulen erlaabt, Echangen ze hunn? Mee fir datt Der am Gespréich sidd mat Äre Kollegen dobaussen. Mir hunn och e Jugendparlament zu Lëtzebuerg, wou déi Jonk, déi eppes ze soen hunn, déi wëlle matmaachen, déi eppes wëllen änneren, kënnen hir Stëmm erhiewen. A mir hu ganz vill Associatiounen, déi an deem Sënn wierken. Ech gräifen elo eng eraus, dat ass ganz ongerecht, well et ginn der esou vill, mee zum Beispill Jonk Caritas, wou Jonker sech ëm jonk Flüchtlinge bekëmmeren. An et ginn a ganz vill ONGen och, wou een da ka matschaffen. Déi sinn natierlech ëmmer dann op eng Saach ausgeréicht. Déi eng si méi sozial, déi aner si méi Ëmwelt. An dat, da muss ee sech dann eraussichen, wat een do gären hätt. Mee ech mengen, et géif eis Politiker och gutt doen, fir heiansdo deene Jonken e bësselche méi nozelauschteren. Kann een ëmmer nees eppes léieren. Duerch Är Froe léieren ech jo vill bäi. Wann ech ëmmer nëmme mat deene schwätzen, déi menger Meenung sinn, léieren ech guer näischt méi. Wien ass dann deen Nächsten? Ma ech hätt och nach eng Fro. Mengt Dir, datt Lëtzebuerg iergendwann eng Kéier aus der Europäescher Unioun eraus wäert goen? Also esou domm si mär net. Mir hunn d'Europäesch Unioun mat opgebaut, well et fir eis déi éinzeg Méiglechkeet war, historesch gesinn, no all deene Weltkricher, wou se jo all Kees nees iwwer Lëtzebuerg ewechgefuer sinn, wéi wa mer net géifen existéieren, a well mer genau verstanen hunn, datt mer géifen en Deel vun eiser Jugend opreiwen, doutmaache loossen, wa mer esou géif virufueren, an datt mer iwwerhaapt näischt ze soen hätten. An dofir hu mer matgebaut un engem System, wou och déi kleng Länner eppes ze soen hunn. An der Kommissioun hu mer elo, dat ass d'europäesch Regierung, do sëtzt elo e Lëtzebuerger als President. Also vun deem klengste Land hu mir de President vun der Regierung, hu mir de Premierminister vun Europa, wann een esou wëllt soen. An dat ass jo awer wichteg, dat weist jo, datt mär als Lëtzebuerger e Matsproocherecht hunn. Eis Deputéierten hei, wa se sech gutt débrouilléieren, kréie wichteg Rapporten ze schreiwen, obscho mer vun engem klenge Land sinn. An da musse mer derfir suergen, vue datt mir esou kleng sinn, mir brauchen de Schutz vun engem grousser Entitéit, an zwar an engem duebele Sënn. Mir brauchen, eis Entreprisë si vill ze vill kleng an eise Maart ass vill ze vill butzeg, domat kéinte mir net iwwerliewen. An datt eis Entreprisë kënnen iwwert dee Lëtzebuerger Moart erausgoen, akafen, verkafen, eis Bankplaz, déi géif jo net existéieren, wann et nëmme Lëtzebuerg géif ginn. Mir liewe jo wierklech dovun, datt mer oppe sinn, mee oppe mat Reegelen, net Anarchie, datt mer och geschützt ginn, datt mer eis kënne bleiwen, wat mer sinn. A wann déi nächst Generatioun nach wëllt moar Lëtzebuergesch schwätzen, Lëtzebuergesch iessen, Lëtzebuergesch liewen, da geet et nëmmen, well mer de Schutz hu vun där grousser Entitéit. Dat heescht, mir hunn am Fong geholl Pouvoire bäikritt, doduerch datt mer Pouvoire mat eisen Nopere gedeelt hunn. A wann een et versteet, wat mer un Europa hunn, da sinn et d'Lëtzebuerger. An ech mengen, wann ech esou d'Sondagë kucken, eis Leit hunn et wierklech verstanen. An op dës Säit nach Froen? Ärer Meenung no, wat kéint een insgesamt an der Politik verbesseren? Oh, an der Politik kënne mer 100.000 Saache verbesseren. Mee weess de, du kanns ni alles gläichzäiteg maachen, du muss der Prioritéite setzen. Mir hunn zu Lëtzebuerg zum Beispill, dat ass eppes, wat déi Jonk och ganz staark betrëfft, hu mer zwee Problemer, dee vum Trafic, well mer ze vill Leit ëmmer hunn, déi a Lëtzebuerg erakommen, fir ze schaffen, an och domatten zesummenhängend de Wunnengsbau ganz schwéier ass fir Iech moar, wann Der wëllt Äert eegent Heem hunn, fir dat ze kafen. Dat heescht, d'Prioritéit fir Lëtzebuerg ass emol ze versichen, déi doen zwee Problemer. ze léisen. Dat elo wat Lëtzebuerg ubelaangt. Dat heescht, et kann een och zu Lëtzebuerg net 100 Saache gläichzäiteg maachen, et muss ee sech déi eraussichen, déi am wichtegste sinn, wou et brennt. Wann d'Haus brennt, da kuckt Der net, mat wat fir enger Faarf Auto fueren ech dann elo dohinner fir et ze läschen. Fuert dach einfach dohinner an da kuckt, datt et geläscht gëtt. An esou ass et och an Europa. Et hat jo keen eis gesot, datt mer deen Ustuerm vu Refugiéë géife kréien, wou der eng Deel aus Krichsgebidder kommen, mä eng ganz aner Deel awer och einfach, well se wëllten e bessert Liewen hunn. Dorop ware mir net virbereet. Eise ganze System war dorop virbereet, datt dat gedrëpst géif kommen, awer net, datt sech do 100.000 Leit géifen an op de Marsch maachen. An dofir musse mer d'urgence natierlech de Schutz vun eise Baussegrenze garantéieren. Dee war net garantéiert bis elo. Mer mussen dofir suergen, datt en Tri gemat gëtt zwëschen deene Leit, wéi ech virdru gesot hunn, déi déi net méi kënnen doheem liewen, well Krich bei hinnen ass. Déi musse mer drop virbereeden dann, datt se nees nom Krich kënnen zeréckgoen an hir Heemecht. Entretemps mussen hir Kanner an der Schoul sinn, fir datt mer hinnen och déi nächst Generatioun, déi déi Länner kann opbauen, datt mer deenen hinnen déi erunzillen. Anerer, déi mer eranhuelen, fir bei eis ze bleiwen, déi musse mer esou integréieren, datt se kënnen an engem Lëtzebuerger Ëmfeld sech erëmfannen. A mir mussen dofir och derfir suergen, datt déi wirtschaftlech Problemen, déi och nach laang net geléist sinn a verschiddene Länner, eis zu Lëtzebuerg geet et gutt, mee am Süde geet et nach ëmmer net schrecklech gutt. Dat heescht, do hu mir och eng Solidaritéitsresponsabilitéit a mir mussen déi Länner och dozou bréngen, datt se d'Regelen anhalen, déi wichteg Regele vun deenen ech ëmmer schwätzen. Well dat geet och wéi bei Iech an der Schoul, wann do jiddwereen dat mécht, wat e wëllt, dann ass d'Schoul net méi liewenswäert. An do gétt et och Regelen, un déi jiddweree sech muss halen, fir datt d'Schoul liewenswäert fir jiddwereen an datt jiddwereen eppes léiert. Esou ass et an Europa och. Heescht, déi Regele musse mer ausschaffen, fir datt mer kollektiv kënnen ordentlech zesumme liewen. A mir sinn an enger globaliséierter Welt, déi gëtt ëmmer méi globaliséiert an aner Kontinente wuessen ëmmer méi. Dat heescht, mir mussen eng staark europäesch Stëmm hunn an där globaliséierter Welt, fir Gehéier ze fannen a fir datt mer eise Kontinent nach weider esou kënnen entwéckelen, wéi mer dat wëllen. A fir datt Dir, wéi ech scho gesot hunn, en Haus kritt, wat an Ordnung ass, wann Der et eng Kéier iwwerhuelt. Mä ech hunn nach eng Fro, Wat kéinte mer géint d'Klimawanderung nach méi maachen? Well mir maachen jo Saachen, mee net genuch, well et ass jo, d'Klima deen ännert sech wierklech mega vill, well, jo. Jo, du hues Recht, du hues absolut Recht. An dat ass. Mir hunn et schonn ze laang schleefe gelooss och. Mir hunn vill ze vill spéit ugefaangen. An ech menge mer sollen och all deene Merci soen, déi zum Beispill d'COP 21 zu Paräis fäerdeg bruecht hunn an déi et fäerdeg bruecht hunn, datt d'ganz Welt do zesummekomm ass an awer wéinstens e Minimum do versprach huet a gesot huet, dat maache mer elo zesummen. Ob se et och allegueren an deem Mooss maachen oder net, dat ass eng aner Fro. Mee Ech mengen, dee leschten Idiot huet jo awer verstanen, datt mam Klima iergendeppes amgaangen ass an datt et net méi Zoufall ass, datt verschidde Saache passéieren. Dat heescht, et ass scho 5 op 12 a mär Lëtzebuerger wëlle jo Virbild sinn an dofir e Virbild an Europa an Europa wëllt och e Virbild an der Welt sinn. An dofir geet et och, ech zielen do op déi jonk Generatioun, datt déi dat seet, awer staark an haart, wou kann ech mech engagéieren, fir ze soen, also Dir Eeler do, Dir maacht dat net séier genuch. Eis leeft d'Zäit ewech, déi Natur gëtt zerstéiert. Mir géife gären an engem schéine Land weiderhin, an engem schéine Kontinent weiderhin liewen, ouni datt et grouss Iwwerschwemmunge ginn, ouni datt et dréchent gëtt, ouni datt d'Natur komplett verschampenéiert ass, datt d'Déieren an d'Pflanzen eis ausstierwen. Also schlot mat der Fauscht op den Dësch, dir Jonk, datt der do Gehéier fannt. Voilà, mir hunn e klengen Iwwerschlag gemaach vu vill Froen. Déi Jonk hu vill Froen ze stellen an ech mengen. An dat ass op jidde Fall eppes, wat mir ëmmer vill hëlleft. Et geet jo net drëms, nëmmen Froen ze beäntwerten. Et geet och drëms, wéi zum Beispill op déi lescht Fro, déi gestallt ginn ass, ze soen, Jo, wat maachen ech dann elo, wann ech hei vun deem Dësch fortginn, fir derfir ze suergen, datt deng Angscht, an déi ass berechtegt, datt déi och eng Äntwert an der Politik fënnt an datt mer méi séier virumaache mat deene Moossnamen, déi mer mussen ergräifen, fir datt eise Planet net ënnergeet. An dofir och Merci nach eng Kéier Iech alleguert. Mir zielen op Iech, datt Der do zu Lëtzebuerg d'Häert derwidder gitt, datt Der Är Meenung kloer maacht. An ech soen Ärer Schoul an Äre Proffen an Ären Organisateuren nach eng Kéier villmools Merci an deene villen anere Schoulen, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, déi an déi selwecht Richtung ginn an déi déi Aarbecht maache mat deene Jonken. Mir brauchen dat. Lëtzebuerg brauch dat an Europa. Dofir Merci an au revoir, bis geschwënn. Äddi. Äddi.